Kardong pini Newsfast Karbi Anglong berita ketanci bang di sami ketanci di hansepi apransi berita tepi pen arjita. Hidim timung arong amekar rup sing teron ke PMAYG pu ahem soke piniarni anta chini ne lapen apharman theklong lipin lang. Lemten Singnar LP School along thangnat kaching thurawar sai awe. Ihum hem konglong ahir intang rakpen kaching koi. Luring Thipi Mandal Congress Society along Hauraghat LA Apartment Congress Amai Kangni. Mahamaya Constituency Arlo EM Lum Sing Teron Pendor Singrong Hangapan Vote Kerekpi. India Prime Minister Narendra Modi Kaningje Sabka Sat Sabka Vikas Assam State Atum Amen Kachiir Parivartan Sarkar Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Atumta Team Karbi Anglong Pusi Amen Chiir Dunlu Tangte Langdam Sinang Sabka Sat Sabka Vikas Parivartan Sarkar Lapen Team Karbi Anglong Lason Thom Chelang Petpen Karbi Anglong Ahawar Atokan Nukidu Karbi Arat Atum Aphan Kirab Lapen Kapaching Thurji Aphan Kupuan Si Saideng Luma Lang Ikha Lumbajong Development Block Manja Pen Kilometer Sirkep Kahelo Lumbajong Langso Disama Nong Tu Ahawar Hidim Timung Arong Amekar Rupsing Teron Atumaphan Sorkar Pen Kideng Pon Pradhan Mantri Awaz Yojana Gramin Mate Thihek Pen PMAYG Ahem Supuke Aki Ik Lone Aki Er Lone Ahar Chihar Chata Hekdun Long Lepin Lang Pusi Terona Sangho Ahin Pen Lamthe Pangdakpon Bonta Borlang Pher Ahawar Chakma Akhai Don Pharo Isi Arat Atumaphan ke PMAYG Ahem KP Don Pharo Arat Atumaphanta Kerap Pachitang Lap Bonta Karbi Akhai Kedo Abarim Thektik Atumaphan ke Pini Arni Anta PMAYG Ahem Su Ke Theklong Lelang Lapen Kachini Ne Atum Do Olang Tangte Sabka Sat Sabka Vikas Lapen Parivartan Mate Kachilar Pu Ang Thek Konadlo Lapen Team Karbi Anglong Pu Kachi Pu Atum Karbi Anglong Atokanu Ahawar Ajo Koan Humridam Luma Koan Kaching Thurasai Klem Luma Pusi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Aklengdun Klengsarpo Mati CM EM MAC Lapen MP MLA Atumaphan Rad Atumahin Pen Lamthe Karjupadupon Kela Sarkar Pen Itu Kirap Sitamni Tunggelong Leleng Lasi Yata Ang Thekachi Theklong Leleng Lasi Lason Hong Hem Sitamni Tum Theklong Lo Lalu lasi Sarkar Pen Sitamni Non Bagi Sini Tumda Siki Kirap Kini Lason Arilong Si Kini Kirap Kini Longima Kini Pusini Tumda Sinon Sonda Ini Tumda Sipak Lang Sarkar Pen Sitamni Itu Hem So Puno Pipini Kirap Pipini PMY Puno Bila Hem Nali Tum Yata Longon Delang Lasi Yata Theklong Leleng Sarkar Itu Kirap Bangki Lasi Islam Kini Tumda Bang Longhor Kini Tumda Mi Longon Jima Pusi Jema Thalo Lasi Islam Ke Sarkar Pen Sitamni Tumda Si Chunuri Dulu Manjapen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Karbi Anglong Arlo Ongdung LP School along ke Misen Pen Kachalia Varsa Ave Desk Bench Blackboard Anta Kavisi Keong Lasojok Lo Kacharlio Sumatum Misen Pen Kacharli Avarsai Longwang Videtsi Akai ke Morokji Angring Titan Lapuson Misen Pen Lo Kacharli Avarsai Kavedet Angbong ke SSA Samilangso Education Block Lapen 14 number Korkanti MSC Constituency Arlo Jenglong Ahawar Kedo Lemtem Singnar LP School ta Isilo Rat Atum Kacethan Sai Alam Ahok Ahak Kachingi Ponjia Phanpura Usuka Pen Adim An Humri Damlo Kahumri Damahut Ketek Damlong ke Kedam Tang Tracer Kepra Troxy Kepra Hinianingkan Amahang Kepatek Pon Lemtem Singnar LP School Along ke Kaching Tur Avarsai Ave Pin Desk Bench Blackboard Anta Ave Inghap Monhap Ceiling Anta Henotailo Sonsi Floor Mate Aklong Anta Vak Edlo Boundary Wall Mate Paisong Anta Kavedet Pen Chainong B Ahi Buyhupsi Chainong Biaroy Nang Mandedlo Perangke Tengno Usuka Tiripi Amai Pu
bibison teron pen kaningje ponki development made muni mono aprang na king capture di kecheng si kechar liang deng la bang LP school made primary school lo semi Karbi Anglong lo banggal bangso LP school made primary school long kon makaching thura wase ki duni kon makaching thura wase ki pine hala bangali tum thedam long del la sinon he jong nili tuma song hen bela bangso lemting signal LP school na humri der bang tham long bela bangso lemting signal LP school long bang da bang desk ave bench ave blackboard ave ingha ave monha ave la song thek long lo la sinil tu puang tu bela bangso BJP sarkar nong achari bang bangso BJP alang tu kai kida pu sabka sat sabka vikas puriborton polam sini semi ahok ha bangala bangso sabka sat sabka vikas puriborton pola so alang tu ki hangkom balai kani thap bu sini tu hen makai puram nang kokko la sinon kachari bom BJP sarkar atum परिवर्तन मते कचेलार लापेन सबका साथ सबका विकास पु काइके के हांगकॉन्ग के कानिंजे ताप असonsi nangman dedlo pusi usuka tiripi amai phu bibison teron pen ke jong aberta Newsfast along nang pali Pini 16 nong Nomati constituency ke parlo parokwa mate huthunga ji along Congress Amethang asai hem along Nomati Mondol Congress Committee pen Patir Piponsi join extended amai padopon laso amai along Nomati Mondol Congress Committee amai phu Probinrong Pharpensi mai chipahem phupon mai along aluhi sarpo pen Karbi Anglong Congress Committee Working President mate EM Abarim Asok Teron 18 nong Hawar Kehat Congress pen Kache Toydun a candidate Sanjip Teron Nomati Mondol Congress Committee akong chunbang Prosanto Bora Atum Chetongdun Lapenan Parta Mohila Congress pen Chenglok Congress aphan aning kache thiatum Chetongdun si laso amaya long banghini BJP asong pen cheo ponsi Congress along chepa ogdun Congress ke bang mage khatang lo dak lo aragat lo pajam lo dipulo agar apen wotha tangsu ante nang li haidat pen lote aprang si keklem bani ko pilo benglong rat hat nili kai ta puberi ki BJP etina som dang tu kini mare tu keklem ke dang development ke development kali kining ben se ken nai kala asi moi khang bang ke kadu ro chini lo dak sun ke boy nam do ra ban tu ini সমস্যা do lai সমস্যা ke tu lang cari pen ni lo sarkar bang lai pen lalu la si development na pakar bang lang ke poribolton amen pen lakun penangan usia dhowan lo ini raso poribolton bang ya rakun chini lo kosona dho poribolton na non bang ke Congress a poribolton se rakun chong din lalu Okereng pen Dorsing Terang Newsfast Karbi Anglong Pinini Phai Kripli Arni Mahamaya constituency angkang kido a polling station near Mili Adong Kauri Pathar Pung Aji Lapen Pangji Hanse Arong Longpli a polling station along Pini Mahamaya constituency EM Lunsing Teron ahin pen non ke bangji MLA election kilik aphan BJP pen kache toydun 18 nong Hawar ki hat LAC Dorsing Ronghang aphan vote kirek amai kangni pon kache tongdun Dongmukak Municipal Board Chairman Biren Singh Teron Mahamaya Constituency EM Lunsing Teron Lapen Mahamaya VDC Chairman Rajas Teron Lapen Yuwa Morcha Local Committee Lapen Mahamaya Mondol Meiphu Lapen Kongchun Bangatum Chetongdun Bangso Amayalong Haidet Aphilote Anso se Kachin Thura Sayamo Pali et Po Lapen Ongdunga Vote Pensi Dorsing Ronghangaphan Pahaipon Poputa Mayalong Pangdakpon Dongmukak pen Longkiram Teron Hawar ki hat pen Rupom Hanse Newsfast Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong Bothat Langso Police Station Kaparlo Bothat Langso pen Dongkamukam Adaka Cheleng PWD Atwar P Chekso Anglong along Piniarni Daily Por Phaike Thom Apor Malom Ihum Hem Konglong AS1 EJ 3812 Maruti Braja Bothat Langso pen Dongkamukam ahin kedam bomahut ahir ingtang rakka chengkoi sita kopai kimi bangso hem konglong along kachat hapatum arengahu kiso berta ribdun long lelang lapen bangso hem konglong along kachat hap abang thuatum kat et pusi adungarai atum pen chethan ponrenti lapen bangso hem konglong ahem phu aphan birta ketok bom ahut anke pangthek ponlong lelang sita wathat langso police setumsi chepari deng ponlo wathat langso pen rajan ronghang Newsfast Karbi Anglong MLA kilik tebok herajok Congress claim rapet akorti injera tumpen ningche pathe seroi si dode sangse along along kachi humri dam Sonjit Teron Mayalong Fuluni Mondol Congress Maipu Bidya Singh Bepen Maiche pahem phuponsi Maicheng pon Manpeng kedo non hejong MLA kilik hawar ke hatpen Karjabdunji Sonjit Teron District Maipu Ashok Teron Karbi Anglong Congress Committee General Secretary
Harmon Singh Ingtiatum, Mailong Chetongdon, Mailong Sonjip Teron Pen, Mailong Lam Thikitan Pon, Pining Aningkan, Non Emilik Kilik Ahutke, Long Pri Ademta Kongres Atumsi, Haipon Popusi, Ongdong, Aratapan, Ning Patitekang. Nang di harakat LA Harakat LA ke haji mana long thom long pri tai lekin hai ni je thedo athema pini bangke gado ka beta Karbi Anglong arat stanon bangke chini lo non bangke mung thiring ti lo je Congress han ikum jong si Karbi Anglong one way pulote pini ke BJP la soa kecobai parti ke Congress dak so Karbi Anglong pabir pun de pus gado ston chini lo athema lang itum ke pini anta pini anna nondas la lam la kecobai pen lok sinon tamuni han ke bai lok Pini hemso men dat telpon bom lang. Pini sel hebru men dat telpon bom lang. Pini along long prolubhon pipi lahai prolubhon pipi pension telpon bom lang lasi rat tumangen nang lelo. Nang buji lo rat tumta je dak bang ke BJP ya tumhane koson si dak pen itu mang phungnam ko ma non mang rat tumangen nang isa bisarat ting angdeng sinang lerok lo. Lasi long pri ILC setani tumang ke hypomexi lapen haragat sta da bang ke mix lo hepen sin dak hypomexi. Hulunipen Arun Kro, Newsfast Karbi Anglong. Non malong sopan bertai ton sinan. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Berta kang ton pen nang chiri thulo. Rongmong BKS Inglong pho arwatum pini kapap hi hup ahawar ason kaching thurdo nangji pura non ki wangji MLA kilik BJP pen kache toydun candidate dorsing rong hangaphan ke hanglapen pachini alang litum ke jongpon ateng ki articles 244A season along jongdun thip nangji lapen rongmong ve ahawar ki junalang se kache langa hem lapen kache leng atowar mesen pen kipi kapacetang et nangji pu hei hui paklang pon Anparta Rongagora ME School along Thanbang Paba Thekthedet Lasi Papleng Nangji Lapen Kaziranga National Park Reserve Mate Eco Sensitive Zone Aputhak MLA Mandat Api Lahaya Kisung Klempon Nangji Puta KSA Atum Kehang Pon Yajak ding tui ili karbiarat atum ning kehang alam the 244A Utonwa State Assembly lam sidang nangku dam tang MLA sora ame yang chot asam di ceplang pelo lapen ini alam ke ini tum ladak soceng enta hawarlong rongagora lapen rongwe aratum kisung tektik di sekolah ahem punoi balu kacilang ahem pun towar PWD towar pusitame lapen se kacilang ahem punoi kimisen ave lasi non kebangji MLA alang li dorsing rong hang jong si haidat li pute laya puthak bang nang claim pi hansi alang li han chuning rilo lapen isilam non ladak nilitum soceng enda hawar nilitum ladak Nogon district pen Golakha district adu border long sidolo nasi non iko senbi aputhak pustame non ladak nilitum Karbi Anglong arlo han ke parlo ji han si alang tum ka borilo lapen aso aputhak chesong se putkalilo nilitum chesong lo lapen rat tumanta chesong lo stame non puarni ta laso alam thege non puarni ta bang samri son si theglong lo nilitum sodak pen nilitum han laso alam ke alama jornang enpon nangji lapen laso aputhak alam bot ke nang chesong pi vek nangi lapen non ke dam tang asonra tasona alam ningi chot pen kam claim ke dat bang ke chok chilo lasi non nangli
MLA non election hai pustami la solam pen ken nitum hanang jesong pibek ni athimaladak ngilitum arara tum sung piklo asi sodak pen nang litum nang jesong pibek ni Rongmong Vepen Jersong Inti Newsfast Karbi Anglong. Pinya berita langsi pajutlo domi thakme kardom.